an paglapingka han makusog nga bagyo, an Bagyo Yolanda. Ako hi Charlie Sambitan, nagtatrabaho ha Foundational Center Incorporated. Usa ako nga Yolanda survivor. Ha adlaw bag-o umabot an bagyo nga Haiyan or Yolanda, Nobyembre 7, 2013, ako in napakadto ha amon opisina para kuhaon an akon mga gamit, upod an akon computer. Ngan hito nga takna, tumawag ha akon an usa ko nga sangkay nga nag-uukoy ha Canada. Naghatag hiya han pahimatkon ha akon nga may usa nga bagyo nga masulod ha Pilipinas. Ngan iya ako ginpapalikas ha madali nga panahon. Pero waray ako ito ha iya tumuod. Kay ha akon pagkita han panahon, in maupay man, ngan waray man sadang ikabaraka. Dida na han kinabuwasan han aga, in naeksperyensyahan ko in pinakamakusog nga bagyo nga nakaigo ha amon, nga usa la ka pagpirok, an amon balay in nawara tungod han makusog nga hangin, nga haros diri kami makatukdaw. May mga barko ako nga nakit-an nga sumagka tungod han balod nga dagko. Ha akon pag-abat, ini in katapusan na han kalibutan. Akon ginpanginano an akon pamilya, kami ngatanan in hulos ginhahagkot ngan nawarayan hin buot tungod han kahadlok. An akon pakiana ha akon kalugaringon, paano ba kami makakatalwas hini? Paglugpoy han bagyo, in nakadto ako syudad para pamiling hin makakaon ta akon pamilya. Ngan nakada ako hin naglalakat ha dalan, in kumita ako hin damo nga mga patay. Nagsarang la bisan diin. Damo nga mga balay in guba. Usa ini nga bangungot ha akon nga diri ko na ini nangangalimtan ha akon bug-os nga kinabuhi. Damo an mga kinabuhi nga naawat. Damo nga mga tawo in nagsakit. Waray pagkaon, waray tubig, waray bulig, waray, waray ngatanan. Pero ha kaupay han Ginoo, umabot ha amon in mga tambulig tikang ha iba-iba nga mga lugar ha Pilipinas, ha bug-os nga kalibutan, nga nagbulig ha amon, nagpaangbit han ira mga paghigugma, pag-ataman. Usa ini nga mga kalamidad nga diri pa ini in natatapos, kundi ini in nagtitikang pa la. Ngan maaram ako nga mautro pa ini ha amon. Di la makausa, kundi ha damo pa nga higayon. Usa na ini nga epekto han pagbag-o han klima. Ini nga mga kalamidad, in diri naton maiiwasan, kundi it aton na la sadang buhaton, in mag-andam, aton higugmaon it aton kalibungan. Damo nga salamat.